Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sejahtera, salam ares dulur-dulur. Pada kesempatan siang menjelang sore kali ini kita masih tetap aja di kandang dan kita lagi ada kegiatan makan kambing dan juga mengobati kambing kami yang terserang batuk flu. Nah, jadi kemarin itu kita itu lagi ada pembelian kambing, tapi kambing ini terserang flu. Nah, seperti itu. Dan yang satunya lagi ini, yang ini adalah flu-nya di sini karena sebab dan akibatnya saya sendiri yang kurang teliti untuk kambing. Oke, sebelum lanjut ke video kali ini jangan lupa like, komen, dan subscribe karena subscribe itu gratis. Bagi yang udah subscribe saya ucapkan terima kasih. Bagi yang belum mohon di subscribe, dipencet tombol merahnya dan bantu share sebanyak-banyak mungkin. Semoga channel Antok Sapi Oleng ini semakin berkembang dan bermanfaat bagi kita semua. Amin amin ya robbal alamin. Oke, nggak usah menunggu panjang lebar pembicaraan kali ini atau menunggu apa-apa dari sutradara. Mari kita ikuti perjalanan pada video kali ini, kesempatan kali ini. Nah, ini adalah kambing saya yang jantan-jantan ini, seperti ini. Nah, ini kemarin itu terserang flu atau batuk pilek. Kalau yang ini beli dari pasar dan langsung terserang batuk pilek. Kalau yang ini adalah kecerobohan saya sendiri karena saya kasih makan sesuatu yang bikin dia sakit batuk pilek. Nah, karena saya juga masih belajar, jadi belum begitu pengalaman kalau soal kambing ini. Jadi kita sama-sama belajar di channel Antok Sapi Oleng ini tentang kambing. Jadi ceritanya kemarin itu saya beli kambing yang ini, dan yang itu adalah udah agak lama, yang ini masih baru. Dan pada kesempatan kali ini kita membahas tentang obat dan cara supaya kambing ini tidak gampang rawan terserang batuk pilek. Sebenarnya kambing-kambing saya kemarin terserang batuk pilek ini karena kesalahan saya sendiri, karena saya ambilkan rumput yang masih basah atau masih ngembun, dan juga itu pun juga masih terkena air hujan juga. Jadi menyebabkan peternakan saya sendiri ini terserang batuk pilek. Sebenarnya sejujurnya saya ini bukan dokter hewan atau mantri hewan, tapi saya itu saling belajar antara sesama peternak. Jadi saya dari peternak kambing itu saya dikasih tahu, oh ini obatnya, saya coba yang A, dan saya dari temannya satunya lagi suruh ngasih ini, saya coba, dan akhirnya saya menemukan obat yang tepat untuk kambing-kambing saya ini dari referensi dari teman-teman, dari kawan bersama peternak. Jadi diusahakan untuk peternak kambing ini yang biasanya mencari rumput seperti saya, misalkan bahasanya kalau Jawa itu nggak dadak terus lah, maksudnya itu mencarinya rumput itu rumput liar, jadi tidak silase. Diusahakan itu kalau udah kering, jadi udah terkena sinar matahari itu tidak ngembun, dan apabila masih baru hujan, apalagi baru hujan, itu diusahakan jangan sampai air hujannya masih terus diaret dikasihin kambing, nanti bisa terserang batuk flu pilek. Nah, karena dari masukan-masukan teman dan sesama peternak kambing itu sendiri, jadi kambing saya ini saya kasih obat, dan kami kasih obatnya itu berupa suntik. Kita kasih LA. Alhamdulillah setelah dikasih obat kami suntik, saya suntik, dan pada besoknya siang udah mendingan, udah tidak batuk. Jadi untuk ukuran satu kambing ini kami kasih 2 cc, dan alhamdulillah sekarang udah sehat-sehat, udah makannya lahap-lahap. Jadi nanti bisa dicontoh, bisa sesama peternak.
Jadi kalau hitung-hitungannya melihara kambing ini emang agak rumit, tapi saya suka melihara kambing ini. Dan saya juga sayang dengan kambing-kambing saya. Nah, seperti ini. Alhamdulillah udah pada sehat-sehat ini kambing-kambingnya. Kemarin itu udah pada agak batuk-batuk gitu, tapi alhamdulillah sekarang udah sehat mendingan. Dan alhamdulillah berkat saran dari teman-teman sama peternak, kambing-kambing saya sendiri juga udah sehat, udah sembuh. Nah, seperti ini. Dan ini adalah kambing-kambing calon kurban. Alhamdulillah udah gemuk-gemuk sekarang. Kemarinnya masih kurus-kurus kambing ngambilnya. Dan ada yang sakit batuk pilek juga. Jadi alhamdulillah udah kami temukan obatnya. Jadi cuman saya suntik pakai LA. Udah sembuh. Udah gak pilek. Nah, seperti itu juga ada pilek. Udah sembuh-sembuh. Udah tidak ingusan sekarang. Oke, saya rasa cukup sekian dulu untuk video kali ini. Lain waktu bisa disambung kembali untuk pembahasan tentang penyakit-penyakit kambing ataupun penyakit sapi yang lain. Jangan lupa untuk dukung terus channel Antok Sapi Oleng, dan jangan lupa subscribe karena subscribe itu gratis, dan mohon bantu sharenya sebanyak-banyak mungkin. Semoga channel ini semakin berkembang dan bermanfaat bagi kita semua. Amin amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.